June praw 1, bat hpang 1 ya, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 61, daw kaji 1 kaw na 4. Karai Kasang e, ngai jahtau ai ga madat ya et, ngai akyu hpyi ai ga matsing ya et. Ngai myit kaji nga yang, ga htum ai kaw nna, ngai nang hpe shaga na nngai. Nye a matu naw tsaw la ai lunghkrung ntsa e, ngai hpe shalun da et. Kaning rai nme law, nye a shingbyi shara hte gumlau ni a man e, nga ngai langchyi nang tai nga ndai. Na a sum hta ngai tutnawng e anga nga na nngai, na a singgawp pawt ai kaw e ngai makoi na nngai. Ja chyum ga, ngai myit kaji nga yang, ga htum ai kaw nna, ngai nang hpe shaga na nngai, nye a matu naw tsaw la ai lunghkrung ntsa e, ngai hpe shalun da et. Shakawn Kungdawn, daw kaba 61, daw kaji 2, shi a lam woi ai hpe ra nga ai. Nye kawa ba Saki gaw anhte a ginra de sa du chyai ai maigan manam ni hpe lam madun woi hkawm ai magam bungli galaw ai wa re. Kalang mi na ten hta, sumtsan kaw na shi manang Kenneth Bailey hte manang marai 10 jan re ai hpung ni du wa nna, shanhte hpe grai dam lada ai Sahara mying ai zaibru jang de hkaja hkrun lam woi hkawm ai. Zaibru jang de du ai shaloi, Bailey gaw anhte gara kaw du nna, gara de sa ra na n chye ga ai. Nang anhte hpe lam woi shadam yang, anhte yawng si na re lu, anhte yawng na a lam woi ai hpe kam ga ai yaw, nga nna tsun ga ai. Dawi gaw yak hkak jam jau nna myit ru myit tsang ai ten hta, shi kamsham ai Karai Kasang a lam woi la na hpe kamhpa lai wa sai. Shakawn Kungdawn daw kaba 61 daw kaji 2 hta e, Dawi gaw, ngai myit kaji nga yang, ga htum ai kaw nna, ngai nang hpe shaga na nngai, nye a matu tsaw la ai lunghkrung ntsa e, ngai hpe shalun da et, nga nna tsun ai. Karai Kasang a singkaw npu na shim lum lam hpe myit mada ai lam rai nga ai. Chyum laika hta tsun da ai hte maren, lam dam mat ai sagu zawn re ai anhte shinggyim masha ni a matu, Karai Kasang a lam woi ai gaw grai nan ahkyak nga ai. Esaia daw kaba 53 daw kaji 6. Karai Kasang a lam woi ai lam n lawm yang, ndai hten za nga ai mungkan hta, anhte a matu myit mada shara n nga na re. Rai tim, anhte gaw ngwi ai hka kau de woi sa nna, anhte a myit masin ni hpe shalan shabran ya na hte, anhte hpe lakawn la na sagu rem wa kaba Karai hpe lu ga ai, ngu ai hpe, Shakawn Kungdawn daw kaba 23 daw kaji 2 kaw na 3 hta mu lu ai. Karai Kasang gaw kaning re ai de lam woi na ra nga a ta? Shi hpe shaga u, shi nang hpe galoi n kau da ai. Lam dam ai gaw kaning re hpe tsun ai rai? Karai Kasang hpe sagu rem wa zawn, lam woi la na matu, gara hku na kamsham mai a ta? Tsawra ai Wa e, nye a sagu rem wa tai let, ngai hpe lam woi la ai majaw, grai chyeju dum ai. Ru yak hkrum ai ten hta, ngai hpe lam woi la ya rit. Wa hpe grau kamsham manoi chye na matu, karum la rit law.